raskem. Vara nähtus tõuseb, vara võtab kaasa, vallas vara raskem. Auto tall on nagu sära taljem, kui härja kana kaske. Ei ta älise, ei hala järve äärde jõuda jala laske. Whitmark, private investigator. I have an appointment with Madame Carlyle. Please wait. Yes, you are the man. Hmm? What was that noise? Yes. Huh?